Masise koi langbangi noma panba koi pai puna mana khangminare madudi langban tha haibasi koi gi laiwai kharba du ma thawai sing adu ga koi gi lairiba asangba ahingba thawai ga naksanaba adugumba pumen paumen anaba lakpa adugumba thani sigumba loidam langban tha sina lakpa gi roina na koi laing thosna mai temple bona noma panba dagi horaga thabuma masumna adugumba thawai sing adu heikat leikat tamba langban chara tamba se pangthokuna lai adubu laibak thibadi haukiba lising ani kun gohumdoi gi me ohumgi adugumba landuda aikoi thawai kat khaba adugumba athouba sing ado adubu amtang di akoi su heikat leikat hairang leirang tawal su akoi tamba amtang phangadi haidana akoina akhanaba numina ma akoi lining tosna mai temple bona loisang mayam gi punamaki adugumba akoi gi luptin namana maduda lobo wadeba mana akoina haukiba sahi gi langban gi no panbada adugumba leikhidraba thawai sing aduda heikat leikat tamba langban chara tamba gi thoram si pangthokpani handaki sin anirak subani masi pangthoi bi maram si karigino haibada aikoina adugumba thawai sing aduna aikoi gi sigumba langban tha sida lakpaga iroina na aikoi gi imangda makoi si kumthare haina akoina lawra kanduda adugumba thawai sing aduda aikoina heikat leikat tamaga langban chara tamjaraga leihori bai koida adugumba athoubi gi thawai sing aduna aikoida hena thona pangal pinabiba adugumba lamjing maira oirani haibagi wakal londuda aikoina katchaba adugumba aikoigi langban chara tamba heikat leikat tambani adubu handaksi aikoina khonggatchabada aikoina tasingjabada mioi chamaga kunlomgi adugumba aikoina data khara lokotsai maduda manggiba mising oiba khara forum pangthoktriba khotriba khara kitang aikoida samamnaba khara leijai adubu aikoina maduda haijaningmasi madugi misingdugi manggibaduna maram moiraga thoram pangthoktriba natragana adu haiba leiba leiragasu maduda waro biganu ngakpiu aikoidi adugumba aikoigi mioi singado adugi mioi singaduda aikoina ikai khumnaba utchabani maduna aikoida thona ama hamnabagi damta aikoina thawang tawjabani aduga mukaina nungaiba mana handakisida aikoigi thoram pangbigadoisi hoji koi hairiba imung manunggi mioi sing amam aikoina adugumba imalemane sidabi lain tawsana maigi thawjal pinabiraba thawjal charai phi amam pijarakanda yana maman yamba natragasu adugumba aikoigi laigi lebangni hainariba lamdam sida adugumba aikoigi imai pagi thawjal phangaba charai phi amam khudol tamjaraga ikai khumnaba uttana aikoigi maibarena anamato kokpidana aikoigi leihori manungse hena mating manga leina adugumba layok phaba aikoigi thawai ama adugumba mioi amagi imung manungdo hena tungda lakadaba singda aikoi mating manga adugumba wata padaba pina bagi namakta aikoi thongni thoramni hoji pangthoi basi lebaki oina aduga makha tabada aikoigi pena loisangi pena tengtharol adugumba leikidaba thawai sing aduda akhannana aikoigi sem saba akhannana thorang tawjaba adugumba pena gi tengtharol ma aikoi hoji thamjagani matung tabada aikoina thamjarisi relief camp da leiriba angang mayam singse aikoigi lain toksana mai temple bona pung isei jagoi thang ta na singba mayam ama tambiraga lai madugi tambibadugi mahiduna ngasidi lanjina saitheng phangdana lanjenaga leiraba isa sing mayam duna adugumba thawai kat khraba adugumba lamdam sigi yellow purup sikannabagi namu thawai kat khraba athoubi singi thawai do aduna langban tha lakpada moida adu heikat leikat tambagi thoram asida moibu ikai khumna unnabagi damakta aikogi sawmung relief camp gi angang mayam relief camp da leiba angang sing thang hairatana ngasidi thang gi thogol tawraga adugumba thawai sing adu ikai khumna utkadori loinana aikogi lamboi khonang khongda leiba relief camp da leiba angang sing mayam pung tambigi baduna ngasidi punggi solomda moina mang tharakana ngasidi adugumba thawai sing adu mafamda aikoi pung solom pangthoktana akoi thogol tawdori aduna laksaningi se akoina adugumlaba aikogi yellow purup sing asibu kannabagi namakta thawai thakraba adugumba mafamda akoina heikat leikat tammise chumna tamma nataba aikoida hena apunmagi pangalama thawna ama lakanda tungda lakadaba sing punamak thengnaminaba ngamba taibong semmo puna pinabirasunu haiba adugi thawjal doni akoina ngasi nijari